uang. Ya. Gimana? Pakai nyepir. Ya ini jual. Cep. Ini satu biji 5.000. Berapa? 5.000. Wah. Jual lah. Mahal loh. Itulah kalau itu sampai hati. Gunaan untuk apa itu? Pakai dia punya apa itu? Dia punya ledak-ledak dalam engine itu. Macam plug. Wah, ada wah. Dan cari nih, buaya tape semua ada kah? Buaya tape. Kamu biju-biju, acok. Will, mantap itu. Ah. Enggak. Mumet. Dah. Ngopi set. Ngopi bro. Nanti kalau mau pulang kan, kamu off ini blower. Mantap. Ya. Sana. Off tapi dia sini, off blower. Sekarang kamu pilih makan. Engine. Sudah kayak rusak lagi. Ngopi rokokan set bro. Ah, super. Ini berapa? Ya sebenarnya jane gen kurang rene sih, tapi kok arep tak ubah maning lah. Terlalu nempel palep sebelah sih. Jadi kok nak wong kapal nganu ngene iki kaya terlalu dekat ngono lho. Iki nek dipotong wae iso kok.
Wis pasok ya. Hah? Kayak gue. Wis. Belum contoh apa-apa. Ini kok bautnya hutian gini iki? Udah. Seorang. Pasang, buka maning, pasang maning. Snell. Oke. Ada nggak? Masangnya orang yang garisnya di sini, sini teh. Yes.
Dia lempeng oras sih. Dari sini. Terus nggak gini. Wah, iki pas namanya kok iki. Semuanya. Tadi kan. Tak kena nang kene tulisan mana kayak. Burung. Oke. Petang. Oke, Bro. Sikis wayahe jam 4. Tukar baju dulu. Karena malas mau cuci. Anu sing kotor ki sih, dadi ya wegah lah. Nang kemane. Di mana dina Rebo, besok libur. Klambine sing asli iki. Oke lah ya, terima kasih untuk sahabat semua yang sudah melihat video saya. Jangan lupa like dan komen. Oke, masuk. Subscribe.